Hnub no peb tuaj saib Hmoob Michigan Japan thiab tau hang out nrog uas tus kwv Vaj Pov na. So nej cov nyob deb nej tsis pom los raws wb haus no na. Nrog na, peb haus na, nej muaj npias tom tes peb haus ua ke. Thaij nej saib lawv nyias npaj. Pab no twb yog pab yog xwm thaib no, pab pab kiag ntawd. Mus thaij cov tom no thiab na. Pab no pab ceev, Hmoob Michigan na, tuaj tournament ces tsum haus npias li no na. Pom cov no, peb tuaj tournament peb ua li no xwb na, cov phooj ywg na. Tus nyob deb no ze nej pom no, tus no ib tug muam phaj haus npias na. Muam phaj haus npias tus no. Txog twg mas haus npias twg. Txog qhov twg haus qhov twg, txog qhov twg pw qhov ntawd. Hmoob Michigan, Pov Vwj na, tus npias keej tshaj plaws yog tus no na. Let's go. Yeah, let's go. Kuv tseem kom koj los nruj kuv tau na. Tsuav tsam neeg pleev ntse. Koj tas twist koj taw, koj los nruj koj taw. Peb pab hnav scrub peb yog ncaws nej. Los los yog na. Ua yam. Yaj nyob hauv, yaj short referee tas tsam. Los peb ncaws xwb no lawm. Tus no txiv yawg Ntxwg na. Peb Hmoob yuav muaj teb chaws los yuav tsum yog muaj cov no na. Tsis muaj txiv yawg Ntxwg es peb tsis muaj teb chaws li. Cov neeg tom no cov tsis txawj haus npias es thiaj los nkaum no. What's up? Hey guys. What's up? Yeah. Live, live, live. Yeah. Live. Yeah. Purrs FC. Tab no cov no lawv tseem los ib co tub nce pob na, lawv tseem tab tom thaij kom thoob plaws na. Tus no sab kawg nkaus li. Tab sis tsis ua cas, cov khov khov tseem nyob tom no na. Hey guys, what's up? Okay.